Phung gam jotono, ang tabuk sobaijak Ganganagar area, Anando Para hwnwi. Hinkhe kaisa abui kwlaio, bini sori emon khe kwthang phano kwthwi bai baksa bo tabuk kaisa nogo kwlaijak. Chole maya. Borok khe sao mane tolani yathwi yak joto thwi paijak hinwi. Hinkhe abo tangbo sai maya, nugwi belai khe khabo khairok suka, borok ano call khai saka, kisa phai oro social media kisa kwrwngna nango hinwi. Hinkhe borokni nukhung wngkha tabuk chwla bo kwrwi. Sudu bwrwi mangse borok tonglai jao, buma masa bai. Hinkhe tai bini bwsa chikon chikon duijon tongo. Pora sona khairnani jorao se bini sak naijagwi ma tongo. Belai khe khairokma swngcha. Nugwi belai khe khairok suka, hinkhe o je nok tongmani hinkhe bini nokno, hinkhe nokbo paiya bini, khaksa dolam kwrwi haikhe no tonglai jao. O je bemar no nugwi belai khe khairok kha, hinkhe chwng o bemar twi kisa kok salainai, o bemar bai. Nainai de, bini rogi bahai khe wng tongkha tabuk. Belai khe uanama uanama swngcha, kirima swngcha. Bo aswkno nai, o ma, o ma. Hinkhe abui nok bwsano contact khaikha mamo bo. Hinkhe nini je bemar wngmani, je rugi wngmani, buphuru simi tama wngmani kisa saidi mani kisa sai khna rwlai. 3 bosor kajak ani rugi. Tama wngmani puila o khe? Bukhru kwtwio, kwbago, ok sago, bwswk sakrugo, tentrago. Mai chakhe bo chamya kwbanai, buk sagwi. Omo hai. Hinkhe tabuk khe nwng nini sori bisingo, buk bisingo tama khe ma tong? Ani buk bisingo ram jati hiyai tentrao, buk duk duk khai rongo. O duk duk wngkha, ukhli chanai, kwbanai, buk twinai ang. Kha bo sipung lori mani hai khe wng phlai, kok khlai ba, jang jang lor chorong ya, kha bo sipung sol luk kha yak twi wngo. Mane, o bodolni tini yang waisa, yang waisa gablan twi lori ma hai khe? O, ma hai khe wngo, lilang balang khai. O jemon gablan twi na hai khe rwng hai khe yang loko laka, loko laka. Ma khe wng tong phlai no? Ma hai khe wngo. Jani, jani thwi rok mari ri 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 kasa twi wngo. Bwsago kasa ma hai khe wngo? Chiri ri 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 khe wngo, bukhro mokol bo chiri ri ri wngo. Mane kuno siya phlai? Sob khe wng thango khunju. Khunju bo cheng, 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 cheng pwngo. Tamo o ya, omo rok ba pwngmani hai khe wngo, tw, tw, tw khe wngo omo rok. Yathwi yak rok de? Nini yasi rok tamo joto koroi painang kha, omo rok joto kokoi bakoi khe? Kokoi bakoi wng painang. Yathwi se koi sai paio, ai khe yathwi se koi sago. Nini yathwi rok rom kha khe siri sini, yak rok romwi nai kha khe siri si. Ang roma rok siri si. Mora mora wng sa. Mora mora wng no? Hinkhe nok tabuk so jora boro boro twlangwi phunukna, bo doctor rok phunukna? Khulai machine thangjak. Dui bar thangjak. Dui bar thangmani je. Doctor tama sa? Waisa thangmani klai. O, waigi yo phaina, waisa phainai bwrwi ma, amo de phai. Nono da? Ang swngnani muchungo somoi maya bo, doctor ni bini swngdi hinyo. Hwnkhe ang Jagan se lori maya. So samya ang kla ang. Hwnkhe yathwi tabuk mane kuno chukya nini? Borok ko je tai nung bai kisa kisa lori wngo, bo phat phat liya. Hwnkhe o yathwi tabuk mane nwng pura kisa phano lori yathwi tisaini miya no? Nayo koi, nayo. Miya no? Mungsa siya ple. Ang khuta to khuti sep sep. Je yathwi himya rok. Wagwi nayo, mno joto wainai mansiya. Nwng wainai phile no? Wainai mansiya. Kok mungsa siya, je dung, dung se. Je ma. O wa ra khai kisa sep sep. Uff, belai khe khairokma singcha abui no nugwi. Hwnkhe abui nwng tabuk doctor rok thangna muchung jak phai no? Doctor rok bo rok tma tong problem bono rok sanai le muchung jak phle. Doctor rok thangwi check up rok khaijagwi. Tma wngkha. MRI rok khaijagwi, sonography rok khaidi hinwi. Nwng tabuk so 3 bosor kakha hwno sonography rok khaikha? Khlaijak ya. Khlaijak ya no? Bro, nung se kwrwi wa. Bro, je mung kai sapli bo. Doctor thangwi ba. Doctor thangwi ba. Debbarma kogwi bo kok samya amba. Maya. Hinkhe tabuk je chubagwi rang puisa wngkha khe nwng thanglai di doctor o. Chwng nijeno tlang thangnai nwng. Thangnai ple. Thangnai ple no? Rang rok bo bwswk bo saijo rok. Maja jano. Maja jano. Hinkhe abui nwng tabuk lukurok tongma kok kwchana muchung. Ano bo kisa khairok rw di himani ple. Bara de himani ple. Ani rugi bai nasu bai ya hiklai ang lai. Hinai wngna ha, ani nogo chwla rok bo kwrwi, mama kaisa buri, ma khlaimani. Muya phatwi na, mwsok gana twi twi na. Bo bai twi de, chode chani gana de chani, mairung de pai chani. Na rugi de naijak ni. Rugi de naijak ni, chwrai bo mangnwi na balo ani gera gera. Nogo chwla rok kwrwi, berok mang khe tongmani se. Ani bo kisa khairok di. Noni bank account tong da bai? Hai? Bank account tongo? Tongo ani bank account. Ada, ir to ir phai plate tayo. Oh, thik khe tisa man no? Khnai ma khna, chini abui bai khe kok kwchar kha. Jodi lukurok jodi nok jodi khairok ya, nok jodi maya nai ya khe abui le bini jibon no tisai manja jagla. Ne kho jing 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 wng ha, thikri de wng sto. Yak jing jing wng tabo. O mungsa siliya wa thangnani se nayo. Thoi sono lukhai no thoi sono masi maliya doctor lai. O thwini kusuk khe da phai belai, thang pai laha borok, motor si phaio, motor si phaio, oxygen lagai laha. Kwrwi khaple prana pho. Oxygen lagai se. Thipa thwi si to hinye, nogo twi hai khaple. Lai, apa nongni rang nasi nung twi, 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 twi. Bai bari thangkha. Belai khe khairokma songsa, aboni nugwi belai khe khairokha. Ang lukurokno belai khe koimung, ani bwkha bai no, ang hinkhe please nok je mantwi kisa chuba bai di. Chini abwino belai khe khairokma songsa, khabo khairok sukha, boni ang account number ri rwano. Hinkhe nini abwini sori belai khe wngwi thangkha yathiyak. Nini pura naidi. Belai khe serious abwini, please lukurok ang nono koijao, noni je mantwi kisa chuba bai di. Bini sori belai khe bari sojak, nugwi ang belai khe bwkha baikha. Noni je mantwi chuba bai di, please, please. Hinkhe omo khe abwini Aadhaar card. Hinkhe abwini nini mung sai khna lagi sa? Chandramala. Tripura. Noni parani mung khai? Anando. Anando para. Oh. Hinkhe omo khe abwini Aadhaar card. Omo. Omo bini Aadhaar card. Oro pura detail tongo. Hinkhe borokni account number rwnai ang. Hinkhe tai ayung bai kisa kok salainai bini ma bai. Ang bini kok to bisi khwnai belai khe khairokma songsa wngkha. Hinkhe ayung bai kisa kok salaigwna se. Hinkhe ayung je tabuk abwini Chandramala de wngkha mo. Bini je rugi wngmani puilani simi tamo wngmani? Puila iro nukthai tangwi wngkhlai thung kaikhlai bo kwbakha wal wal. Aswk thangtwi tungtwi. Yaphung jimung manphi bo, yathia kok sagwi bo khumrwi bo sajlak jlak tong sijak. Tabuk je bini o khe rugi wngmani, koi bosor wngkha na? Ano 3-4 bosor kal hota busi bwkha 4 bosor kal phi bo. Oh. Hinkhe je 4 bosor bisingo bo hospital o twlang khana mano? Je o khulai se simi se. Khulai simi twlango. Aro oino jaga o twlang phunukya kho? Rang se kwrwi khe tongma thangni o nokphang se guardian kwrwi amo kok wanjwi bo maya khlai. Kok wanjwi bo maya. Bo maya. Hinkhe nok bahai khe chalai tongra abo? Koni koni ma khlai bo nai chai tongo muya rok tai phai phapla. Hinkhe nok nogo chwla rok kunu kwrwi? Kwrwi, kwrwi, yo kwrwi. Nok ma tongjak khlai no? Chwng ma tongjago. Ang bo rang kwrwi khlai jerma trang trang miya. Rang khopoi chakri khlai. Trang khe muchungo no? Trang chikon le no, GB trang di ple bono. Hinkhe? Trang jiya khopla. Bru. Sibo trang garji sikri wa chini. Samani komnai no osol bru gana ngar thangnani che. Obo je tabuk je nuk tongmani khe sorkar mamani? O, o, sema mamani che nukri hini. Hinkhe noni tabuk rang puisa kwrwi bai bono twlangmaya tongkha. Twlangmaya, o. Bo sini tama bo kwtang kha bini bo thepra kutu. Hinkhe bono je kolai rok twlangmani, yang twlangmani no, boroni rang rok bai twlangnai. Aphuk lai nuk bini nokni rang bai thangmani je chwng. Pai kha. O, bini nok manmani no rang bai. O, o, o. Aro hinkhe tabuk kwlang jakmani. Hinkhe nok tabuk bahai khe rok chalai, mane boroni rang puisa rok bai cholai tong. Ai tong phle mungsa kwrwi. Ai tong jak phle, atma khe nwng, nwng chwla rok se kwrwi khlai. Hinkhe nwng tabuk tama sanai tabuk lukurokno? Ang o han muchu phle, rang khopoi cha kwrwi, nok bwksa chuba di phle, chwngbo rang khopoi cha kisa misa no chuba khlai ma khlai, hospital twlang nai phle ang bo. Rang puisa kwrwi chuba jaya. O, rang kwrwi puisa kwrwi chuba, chubya chwnglai. Na tongmani se. Nok jodi chuba kha hinkhe hospital twlang mani, hospital kam. O, nok sa chuba ma khlai, hospital doctor twlang nai mani chwngbo. Bini bisingo twmang rugi wngkha, nernani chu ang bo. Mane tabuk waisa phano hospital gam phunuk maya kho. O, phunuk maya kho. Bono khe khairok kha. Hinkhe tabuk rang puisa kwrwi jak phai no nongno bono twlangna bagwi. O, kwrwi phle. Lukurok jodi chuba khai maya nang kha hinkhe. Lukurok jodi maya nangwi khairokjagwi chuba kha hwnkhe. Chuba khlai. Bini jibon bachai rwmano phle. O, bachai rwmano. Bo to kwthang tongphano kwthwi bai baksa hai phle na. Kwthwi baksa phle. Mano. Yang yang choli miya. Kwthwi thwi jigan se kuthum ya bo. Luli se miya. Mai bo konu cha miya. Ang da bo i, nirok rang. Tabukni ta se tani mani sa. Kok kwtwng kwtwng le. Bo bisi sa. Ayang ni bumung kha? Ani Phulkumari. Phulkumari Tripura. O para ni bumung kha Anando. Anando. Ganganagar area phano. Bai, lukurokno.